Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 31 Out. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dapre resansman nasyonal lo popilasyon ki'n fer boner sa lannen, Sesel i annan en popilasyon en pe plis ki 100 000 dimoun. SERPS i organiz en latelye pour edik popilasyon lo lenportans bann plant medisinal e osi konsonm manze a baz plant. Sa a lokazyon Lazournen Latizann Tradisyonnel Afriken ki ozordi le 31 Out. Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, an kolaborasyon avek lotel Club Med, i organiz en sware Moutia lo Sainte Anne. Nou vwar bilten an detay aprezan. Rezilta provizwar resansman popilasyon ek lakaz ki ti fer an Avril sa lannen i montre ki popilasyon Sesel in depas 100 000 dimoun. Sa bann rezilta ti ganny prezante bomaten avek plizyer partener tel ki le de dirizan dan Lasanble Nasyonal, bann administrater distrik e Gouverner Labank Santral Caroline Abel, ki osi Chairman Board Biro Statistik. Dimoun, zot laz e ladres i ed en pei kapab pran desizyon lo devlopman lenfrastriktir, lasante, ledikasyon e plizyer lezot laspe. En resansman i lafason ki sa bann detay i ganny ranmase e pli tar analize. E dan analiz provizwar ki Biro Statistik in fer apre resansman popilasyon e lakaz an Avril sa lannen, statistik i montre ki popilasyon Sesel i anviron 100 447 dimoun. En logmantasyon en pti pe plis ki 9500 dimoun konpare avek resansman 2010. I annan anviron 53 927 zonm ki reprezant 53,7% popilasyon e 46 520 fanm ki anviron 46,3%. I bon note ki annan plis ki 16 000 travayer etranze ki'n ganny konte ladan. Ki an gro i vedir i annan anviron 84 300 Seselwa ki ti pe viv Sesel ler resansman ti fer. Anviron 40 500 zonm e anviron 43 263 fanm. Akoz ki etranze pe ganny enkli dan popilasyon Sesel? En resansman i pour ou kont tou dimoun dan pei, ok? Tou dimoun, i pa zis sa bann ki konsider zot lekor Seselwa. Akoz letan ou pe fer en resansman, pe anmas lenformasyon pour bann desizyon ganny pran pli tar, nou annan en ta etranze ki pe reste isi, ki lo GOP, ki pe travay isi. Lefet ki zot dan pei pour plis ki 3 mwan, zot dan sa pei, zot osi zot bezwen konte pour nou konn grander nou popilasyon, parski desizyon letan i ganny pran dan lefitir, pour enport manze, pour fer lakaz, pour PUC konnen kantite elektrisite, pour bann utilities, diferan sekter, zot pa pe cater zis pour popilasyon Seselwa endizenn, zis Seselwa. Nou bezwen cater pour tou sa bann dimoun ki dan pei. So, i enportan ki nou kont zot, nou pa kapab kit zot alekar. Viziter, par kont, touris ki vin isi vakans, ki pe zis tranzit en pti pe letan i ale, sa bann zot pa ganny konte. Resansman in montre ki annan 30 835 lakaz dan pei. Mazorite i dan rezyon santral e les a sid Mahé. Parmi bann statistik enteresan, mazorite lakour se fanm ki ansarz avek 55%. E pour distrik Perseverance, i annan 72% lakour ki fanm i ansarz. Biro Statistik in toudmenm fer sorti ki son lekip ti ganny bokou difikilte pandan resansman. E in osi annan serten kritik. Nou'n annan en pe difikilte pour nou ganny access avek bann rezidan lo Eden Island. Apre osi nou'n annan lenformasyon konmkwa i annan en bon pe petet sa bann rezidan ki zot annan par egzanp en holiday home oubyen en lakaz ki la, i vid. So, i pa vreman ki zot dan pei at the time. Ok? So, nou'n annan en pe sa bann pti kontrent ki nou prezan nou'n acknowledge, i annan sa bann pti defayans. Dan rezyon kot mwan mon ti ete, petet ti annan, mon enumerator ki ti vin dir mwan, ki pa bann kestyon ki'n monte la, lo kontraseptiv, ki si, an plis si en enumerator, en msye ki pe demann en madanm, konmsi sa madanm i santi. Be apre, i depan sa enumerator letan i lo field, akoz tou dimoun in ganny training lo, ok, tou sa bann kestyon, i annan bann ki pli sansib, more sensitive than others, fodre ou annan sa tact ler ou pe demande, e fodre ou eksplik ou respondent akoz ou pe demann li. Ou pa pe vin vey son zaksyon oubyen intrusive, i annan en rezon pour sa. Ok? Akoz i annan en serten sekter dan pei ki enterese konn sa lenformasyon pour ed zot dan zot bann desizyon. Nou'n met kondisyon an plas. Sa ki'n adhere to kondisyon, in byen travay, in ganny peye selon son travay ki'n delivre. So, mon konnen dan tou keksoz dimoun i pou kritike, i annan bann pou kritike, ou pa konpar ek en lot, but nou, nou konnen pour dir nou'n fer sa ki byen, nou'n fer selon sa ki nou ti'n etabli. Biro Statistik i dir ki pou kontinyen travay pour ganny bann lenformasyon Eden Island. In osi annan serten siny lenkyetid. I paret ki popilasyon pei pe kontinyen vyeyi. 9% popilasyon, ki anviron 9000 dimoun, i par lao laz 65 an, konpare avek anviron 6700 an 2010. E popilasyon zenn pa pe ogmant ase vit. An 2010, 25% popilasyon, apepre 22500, ti zenn anba 15 an. E pour sa lannen, poursantaz in desann pour vin 20%, sa anviron 20000 zenn anba laz 15 an. Bann lenformasyon ki Biro Statistik in donnen i provizwar e i ankor pe travay lo en rapor final. Nou pe target lafen lannen pour nou annan sa ki nou apel en basic census report, ki ladan nou pou annan sa ki nou apel bann descriptive statistics, bann latab, bann charts, et cetera, ki pou kouver plis ki sa ki nou'n prezante ozordi. Sa i pour sa basic census report, enkli fer en atlas ki montre bann distrik, bann zil, tou lenformasyon ki annan pour fer, ki nou'n anmase, nou ava annan sa atlas ek sa basic report. Pli tar, nou pou annan sa ki parey mon'n koz lo la, thematic analysis. Kot prezan la, nou pou al pli profon dan nou analiz sa bann data, dan bann diferan module ki nou'n demann bann lakour ler nou'n pas kot zot. Petet zot ti pe wonder, konmsi akoz pe demann mwan tel kestyon, et cetera, et cetera. La prezan nou pou al analiz sa pli aprofon avek lasistans nou bann konsiltan sorti aletranze. En group dimoun in aprann plis lo valer medisinal e nitrisyonnel diferan plant ki annan isi Sesel. Sa ti atraver en latelye ki CEPS in organize bomaten pour komemor Lazournen Latizann Tradisyonnel Afriken ki selebre ozordi le 31 Out. Konman en leta zil, Sesel i ranpli avek laverdir, e parmi i annan plizyer plant ki annan benefis medisinal. Bwa sousouri, bwa koulev, lerb sat, bwa torti ek rozanmer i parmi sa bann plant ki renonmen pour zot bann valer medisinal. Me deplizanpli, sirtou avek modernizasyon, bokou i depan plis lo latizann ki'n fer dan laboratwar. Se pour sa rezon ki CEPS in vwar li enportan pour edik popilasyon lo lenportans servi plant medisinal. Nou santi ki nou popilasyon i bezwen ganny edike lo ki mannyer i prezerv pli byen son leritaz kiltirel e ki ladan osi i enkli nou medsin tradisyonnel e ki popilasyon i a kapab vin en pti pe pli azour e konsyan ki mannyer i pou propaz sa plant, ki mannyer i pou servi sa plant e ki mannyer sa pou benefisye li an zeneral, ki swa konman tretman oubyen dan son ladyet. Sa latelye in organize pour komemor Lazournen Latizann Tradisyonnel Afriken ki selebre tou le 31 Out. Pandan sa latelye, ti annan prezantasyon sorti kot diferan lorganizasyon ki fer resers lo valer medisinal bann plant, tel ki Biro Standar, Konsey Resours Leritaz Sesel, Lazans Swen Lasante ek Sant Biodiversite Nasyonal, zis pour nonm serten. Osi prezan kot sa latelye ti reprezantan Lorganizasyon Mondyal Lasante, Dokter Rex. We know that traditional medicine has been our trusted and acceptable and affordable, accessible source of health care for centuries. Today, 80% of the continent's population still rely on traditional medicine for their basic health needs. So, in as much as we may not use our traditional medicine today as conventional medicine, it is part of our traditional heritage that one day some of our children will have the know-how. Ti annan plis ki en trantenn partisipan dan sa latelye, parmi ti en group etidyan Lakademi Tourizm, en group trwazyenm az e erbalis. Aprann enn de keksoz nouvo, an kordinasyon avek erbalis, avek, an prensip, Minister Lasante. Me selman, aparaman osi, mon deza annan serten konesans dan sa domenn, e i ede pour ogmant en pe konesans lo sa de kote. Kanmenm tou le de ansanm kapab bouz devan. Parey gro bonm. Gro bonm, depi ler pe monte, mon'n fini konnen. Akoz sa i servi bann dil lontan, i kraze, fer bann dil pour latou. Konman en zenn, zot krwar i annan ase ledikasyon out there ki pe montre bann zenn ki fodre zot servi plis bann plant medisinal dan plas bann keksoz ki'n ganny processed? Non. Mon krwar zot ti devret konmsi enkli plis lekol pour show more awareness. Sirtou lo nivo segonder, epi primer osi tou, primer osi tou, bezwen bokou menm. Organizater sa latelye, Madanm Joseph, in osi dir ki fodre i annan plis ledikasyon lo valer medisinal bann plant pour fer sir ki bann prosen zenerasyon i osi kapab zwir benefis sa bann plant. Nou'n anvi ki bann zenn i pran swa larelev konman en pratikan medsin tradisyonnel, oubyen ki i konsyan ki bann plant otour li i annan en valer medisinal, e osi parey nou'n konsyan osi ozordi ki i annan en valer nitritif e ki i osi i a ede propaz sa plant e osi edik zenerasyon ki vini alavenir lo plant medisinal dan nou pei. Dan son rankont bomaten State House, Konsey Minis in aprouv pour prolonz manda TRNUC ziska Desanm sa lannen. Dan son dernyen rankont prezide par Prezidan Ramkalawan, Konsey Minis ti dakor ki sa i ava permet sa komisyon pour termin e soumet son rapor final. Konsey Minis in osi aprouv lamannman dan Prozedlwa lo Byen Malaki 2022. Sa lamannman i pou tir sa mo zofisye lapolis anba sa lalwa e ranplas li avek en zofisye Lazans Ranforsman Lalwa dan seksyon 2. Sa i pou permet lotorite anmenn ka devan lakour pli vitman. En nouvo definisyon Lazans Ranforsman Lalwa anliny avek Lalwa lo Blansisaz Larzan 2020 pou osi ganny enkli dan sa prozedlwa. Lasosyasyon ki promouvwar respe pour drwa imen e lenformasyon ek lademokrasi, ARID, in kondann sa ki in apel bann ka vyolasyon drwa ki zofisye militer ek State Security Army in komet resaman, kot i dir zot in fors zot larantre dan lakaz dimoun e andomaz propriyete. Sa ki ARID i dir zot in abiz zot pouvwar. ARID in donn son reaksyon dan en kominike. I dir ki i kont okenn kalite aktivite kriminel, me in admet ki bann lazans ki ranforsi lalwa i devret pran aksyon apropriye parey lalwa i ordonnen, me pa fodre ki dan okenn ka drwa sitwayen i ganny vyole. ARID i dir ki i sagrinan ki dan serten ka sa in ariv dan prezans zofisye lapolis. ARID in fer remarke ki sa i rezilta 10yenm lamannman ki ganny fer avek Konstitisyon ki'n donn pouvwar militer pour fer fas e entervenir dan bann sitiasyon ki konsern sivilyen. En lamannman ki'n ganny aprouve par Lasanble Nasyonal e ki i dir sekter sosyete sivil e bokou sitwayen pa an faver. ARID pe demann gouvernman pour aboli sa bann lamannman. I pe osi demann gouvernman pour met en fren avek bann labi drwa imen e lapolis pour fer lanket dan sa bann ka dapre alegasyon ki in annan. Nef etidyan Lenstiti Teknolozi pe profit leksperyans travay ki zot pe fer kot Seychelles Breweries pour met an pratik sa ki zot in aprann dan laklas. Seychelles Breweries pe fer travay renovasyon mazer lo son bann masin e in ouver son laport pour ed bann etidyan SIT dan zot formasyon. Pli bon fason pour ganny leksperyans travay i letan i annan loportinite pour met lanmen dan lapat. Parey en group nef etidyan Lenstiti Teknolozi, SIT, pe fer depi anviron 2 semenn kot Seychelles Breweries. Sa senk garson e kat fiy pe travay akote bann teknisyen Seychelles Breweries, osi byen ki akote bann ki sorti aletranze. Enzenyer kot Seychelles Breweries, Jean-Marc Francourt, ki li menm in pas atraver SIT, i dir ki bann etidyan pe demonte e repar bann masin ki servi dan diferan letap pour lave e ranpli bann sopin e idantifye bann ki'n plen. Nou bann masin, fransman dir, ti'n ler pour fer overhaul, akoz parey nou bann masin la pour le moman, i apepre 4 an, nou pankor fer okenn major overhaul lo la. Pour nou kapab ganny the true output ki neseser pour nou kapab donn prodwi nou bann kliyan deor. Leksperyans travay ki sa bann zenn pe fer i tonm anba en partenarya ki Seychelles Breweries i annan avek SIT. Bann etidyan pou ganny evalye e sa pou konte dan zot legzanmen final. I annan en pe ki in travay lo nou filler, i annan en pe in travay lo labeler, i annan en pe in travay lo bottle washer osi tou. Apre lo nou EBI, ki nou Empty Bottle Inspector. And why not, kekfwa dan lefitir zot kapab la avek Seybrew pe ed nou osi tou pour travay ankor, ou konpran? Kylie Roberts e Keith Sinon pe swiv formasyon o nivo diplonm dan Mechanical Engineering kot SIT. Lekol nou fer bokou theory. So isi nou war nou kapab met sa bann theory an pratik. Of course, i annan keksoz ki nou pa'n aprann lekol e i en bon leksperyans konmsi mon war mon'n vin la. Konmsi mon pa pou regrete. Bon, premye fwa mon pe travay lo bann zafer conveyor, washer, bann dil. I vin en nouvo leksperyans pour mwan akoz mon pa ti konnen, mon ti pa enterese dan field. E en pti git enteresan pour mwan akoz mon'n anmas en pe keksoz ki kapab ed mwan dan lefitir. Vandredi i dernyen zour ki sa travay pour demont masin e sanz bann pyes i terminen kot Seychelles Breweries. In en leksperyans reisi pour sa lakonpannyen e SIT. AMSA Renal Care in fer donasyon plizyer keksoz de baz avek Foyer de Nazareth, en fwaye ki okip bann garson. Responsab fonksyonnman sa sant i dir ki zot anvi gard sa aktivite ki zot in komanse. Se sef loperasyon sant AMSA Renal Care, Fatima Ajmal, ki'n fer sa donasyon avek responsab Foyer de Nazareth, Ser Marie Janine. Bann keksoz ki sa fwaye in resevwar i delwil, diri, bros a dan, disik e plizyer lezot keksoz de baz. Sa prezantasyon in fer dan prezans lezot manm sa sant dyaliz. Yer en donasyon parey ti fer kot Vilaz Prezidan. Madanm Ajmal in dir ki i enportan partaz avek lakominote e zot, zot pe fer sa avek bann zanfan. Because, alhamdulillah, we've been blessed here in Seychelles with our lovely partners. And we just wanted to share the good blessings with the children. My grandparents have always said, you know, it is important to share with the community what we have gotten the blessings ourselves. So, and that is why we have multiple charitable hospitals in India, which was opened by Mother Teresa. And Mother Teresa, you all know, is always said, "Service to God is service to mankind." So that's what we wanted to start off. And we wanted to bring attention mostly to the orphanages and for the community to join in, because it takes a village to raise a child. So we request the whole community to come together. Small gestures will always help. Everything, every little helps at all times. De son kote, responsab Foyer de Nazareth, Ser Marie Janine, in vreman apresye sa zes ki'n ganny fer, non selman a sa fwaye, me a sa bann zanfan ki viv la. Zot zes i, nou apresye bokou, e mon krwar bann marmay osi, i tous zot leker, parski i annan bann dimoun ki mazin zot touzour, malgre zot isi dan fwaye, me nou byen apresye. Thank you very much, madam. Madanm Ajmal i dir ki sa donasyon pou enn kontinyel. Touris kot lotel Club Med in aprann plis lo ladans Moutia pandan en sware ki sa lotel in organize ansanm avek Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar. Sa aktivite i tonm dan kad lafet Moutia ki pe deroule sa semenn. Sete en group mizisyen fek arive ki ti lo sa zil pour met sa lanbyans e travayer lotel menm ki ti pe anim sa sware. Lannwit in tonbe lo Sainte Anne e sete enn sarze avek divertisman kiltirel ki kliyan lotel Club Med ti annan loportinite swiv. I find it really entertaining and it's really nice to see them with their culture. Tanbour Moutia in sofe e son son i rezonnen. Sete lo Sainte Anne ki Lenstiti pour Kiltir, Leritaz ek Lar, an kolaborasyon avek lotel Club Med, ti organiz en sware Moutia dan kad diferan aktivite ki sa lenstiti pe organize sa semenn pour selebre lafet Moutia. Zil Sainte Anne in konn nesans nasyon Seselwa, e 250 an pli tar, touris ki'n vin pas zot vakans lo sa zil ti ganny sa sans apresye sa ladans ki form parti leritaz kiltirel nasyon Seselwa. Elvis Serafine i en bater tanbour dan group mizisyen fek arive. E se sa group ki ti la pour anim sa sware lo Sainte Anne. Moutia ki reprezante pour ou? Moutia i en keksoz ki bat la konman leker, akoz ler mon ti lanfans, letan mon'n grandi, mon'n war li pe zwe. Aprezan letan mon dalon koleg in vini, in antre, in touzour mwan, mannyer pour fer tanbour, mannyer pour zwe moutia, mon'n vreman apresye. E sa mak mon'n fer fek arive ki ozordi zour, mon vreman apresye ki moutia in ganny rekonnet atraver UNESCO. Ti zis mank en laflanm dife pour byen sof sa lapo kabri lo tanbour. Par kont, tanbour in bezwen sof avek en sofaz artifisyel. Sa pa ti anpes group fek arive met sa laganm e montre akoz moutya i devret lo lalis leritaz intanzib UNESCO. Letan divan dan en lotel ou pa kapab alim dife, aprezan nou bezwen fer li avek sa heater, me selman ou pa kapab zwe li bokou letan. Akoz sa heater i pran en ta letan pour ou zwe avek, me tandis ki nou fer, nou bezwen pran serten ti kou pour kapab kontinyen nou sware pour bann kliyan. Ti travayer ki sorti dan diferan departman lotel Club Med ki ti pe larg sa moutya, akoz kot sa lotel, pe enport ran travay, tou travayer lotel zot la pour vin ansanm e sosyaliz avek kliyan pandan diferan aktivite. Sa i sorti dan nou tradisyon e nou fer li pour bann kliyan isi. Nou fer sir ki nou rekonnet nou tradisyon. Tou le semenn nou annan bann spektak koumsa ki nou fer. Mon granparan, mon granmanman ti kontan danse dan lakour ler nou fer bann fonksyon fanmir. Osi nou fer sir i annan moutya parmi. E touris ki souvan abitye avek ladans e sanson modern ti emerveye letan zot ti pe swiv sa spektak. Zot ti kapab aprann mannyer pour dans moutya. Très, très joli, de très, très belles couleurs. Ça donne vraiment envie de s'habiller comme les filles d'ici, à mettre des belles robes, à danser. Et vraiment, ça donne envie de rester ici toute l'année pour faire la fête avec vous. Sa lanbyans ti kontinyen lo bato ki ti pe retourn avek dimoun Mahé. E la aswar, in annan lansman ofisyel lafet Moutya domenn Val de Pré Au Cap. Aktivite dan kad lafet Moutya Sesel in konmanse depi avantyer Lendi e pou fer pandan 6 zour. Pandan sa de dernyen zour, in annan latelye moutya avek bann zenn pour permet zot konn plis lo sa ladans tradisyonnel. Pandan lazournen demen avek apredmen, pou annan en latelye enternasyonal kot pou annan lesanz aprann fer tanbour ICCS. E pandan lasware Vandredi, pou annan selebrasyon moutya dan bann distrik. Lafet moutya pou terminen Sanmdi e avek Leko Tanbour kot Lorloz anvil apartir 7 er diswar ziska 8 er edmi diswar. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ki'n swiv. Pour la, mon dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.